Vinaka ni sa bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone kei kemuni kece sara na veiwekani. Right. Dua vata voli mai ena yakavi vinaka nikua, na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu. Tonu. Ka veitokoni vinaka kina na Punjas, celebrating 90 years. Au nomuni toka dau ni qaravi Samu Turagatani. Au Mika Qalobula. Demesi Kakaya. Galu tiko Demesi Kakaya. Liwaliwa sara ga, liwaliwa. Liwaliwa. Ia. O liwaliwa se o driwadriwa? Driwadriwa, liwaliwa vata kei na batabata. Iko dau riri vinaka na vatubu kunu. Vinaka vakalevu sara Tamadra Levu. Kemuni tale ga rairai totoka ni vatubu ulu. Sa mai bula. Ni buki muri. Se mo ni buki mai liu. Io. Mo ni buki vei? Mo ni buki vababa. O ni na qaravi tale na yakavi vinaka nikua, vanua cava duidui eda veitokani voli mai kina. Qori sara ga. Marautaki tu na suka tu na cakacaka, suka tu na qaravi tavi. Cava e dua na macawa ni qaravi tavi eda dau kakavaki ena Vakaraubuka nikua. Io. Ena ituvatuva cava me na qaravi ni noda yaca ni vale ena yakavi edai, oti ko i vei? Vale. Oi, sega, yawa sara na vale. Ni marautaki tu na yabaki 40 ni kabani na Communication Fiji Limited. Donu vinaka. Varugi kina na station eso. Na FM 96, Legend FM, na Radio Navuturangi, Radio Sargam, kei na sala ni kakaburaki na Viti FM. Na bogi. Magic Factory, Total Event kece. Oi, Magic Factory, Fiji Village. Era dau veitaba, levu tale ga na ede tu qori ena vale yaloyalo, ratou tabaka, na Fiji Village, na vakabula tale ga na Total Event Company. Na bogi e qaravi kina e dua na soqo levu i ke. E tolu na siga na kena marautaki na soqo qo na. Oti ga na Dredre Ga Mo Cegu. Oti ga na Dredre Ga Mo Cegu na bogi. Ia keitou na Dredre Ga Mo Cegu tiko sa on tu na soqo levu qo. Oi, la, la. Sureti kina o ira na client ni era, partnership vata kei na company qo, mera gole mai. Vakalesilesi mai vei na veikabani lelevu ena noda vanua. Da rogoca tu na nodra ad. Qori. Keimami dau veiqaravi tale tu ga ena nodra vei store. Nodra vola. O ratou kece kei na bogi, keitou toka kina qori vata kei Tamadra Lada. Vakadua. Waini qori. O, sava vakadua na bera na cega. Waini Nukai. Sava na bera na cega na bogi. Vakadua. Sava vakadua. Na loma ni vica na vula ni gunu yaqona, mai umi sava tu na vica na waini. Sa dina. Vorotaki tu na siga, na siga ni soqo na noa. Right. Ia, koya ga qo. Ni sa da toso vata kei na qo. English me cemuri. E fluent. Kena ibalebale kemudou dou gunu tu na bogi, dou gunu tu vata kei ira na boso levu ni veikabani. Boso levu. Era sema tu mai ena CFL. Io. Boso ni Punjas. Sa dina. Io. Hei. Ia ni kena soqo, kena soqo ni yabaki. Veitalanoa sara tu. A leqa, leqa gona Samu ni tukuni gona me da mai sota se ni o lako mai. Sega, e baleta na leqa tiko, au sa gole sobu mai. Au gole sobu ga mai, au raica na nomuni vukivuki. Vakau sara tiko ni sa sivi nomu gunu. Io. Sega, tavalequ sa gunu sivi tiko, meu sa lako mai tu na vavulagi vale. O cei a volata tu na dance floor na bogi? Siba, ni marautaki na yabaki 40, dau kila ga. Sere to taulesa. Na vakabula tu na veilesi vula koro, right, vata kei iratou kece sara na nona mata band. Right, Jim. Vinaka vakalevu sara na veivakamarautaki ena bogi Siba. Siba, ni o vata kei iratou na gole sara mai Papua New Guinea, mai New Zealand, io, era partner retio mai ka, e? Mai na kabani qo na Communication Fiji Limited. Right. Dua na ka na kena marautaki. Radio PNG. Era Radio PNG ko na Yumi. Io. Yumi FM. Ratou gole tale tu mai kena vakalesilesi cecere Nau. Keimami mai rumi lako tu eda na mata Siba bula. Tui Boto, e? Io. Marautaki na yabaki 40. Na kena kalavata qo, coba tiko qo a vale. Right. Samu Turagatani keirau, neirau sa da rauti na noa se saga tiko me vakamamacataki. Me dara tale ni mataka. Me dara tale ni mataka. Mataka tale na soqo. Io, mataka tale na soqo. E vica na kaloko na iyaloyalo nomu a soqo na bogi? Soqo. Na gauna yalataki mai vale na bogi. Me cava? E vica na kaloko yalataki mai vale, ni sukai. O yau na bogi, na bogi noqu yalayala ga na 9. Noqu time, baleta e tu tale tu dua na itavi levu. Na nomu time dina se na time mai vale? Baleta keirau veiyalayalati vata kei na noqu ulumatua. Rogoca, rogoca. O Avu. Au volia rawa vei koya na nona chart ka kece baleta na otioti ni siga ni drug awareness. Io. Keirau qai veidinadina, tukuna vei koya au na lesu mai na 9, au na qai mai droinitaka na nomu droini. Io. Na ka ni chart. E vei keimami na vagone. Oti ya sa. Mataqali ni drug week, mataqali ni droinitaka ni drug dealer. Drug dealer, ora ni lesu. A pasi mai, io, a lako mai ko me droinitaka, ka lako ni vale, lai droinitaka, lai va tale na taga. E qona. Sega, sega ni tatau. Demesi, niu sa kaya na 11, 11. Sega na taima. Dua na ka bibi, meu tukuna vei kemudrau, dua na ka bibi na matavuvale. Kevaka drau dau vakaweleweletaka na matavuvale, ya me matai tiko na veigauna kece Samuela. Sega, ka, e levu tu na matavuvale, e levu tu. E levu tu na matavuvale, io. E levu tu na matavuvale. Na gauna o sa uga tu kina yalomu. E malau tu na yalomu ena vuku ni soqo. Io. Me qai mai musuki koso yalani. Vitu koso. Tini, o yau. Ciwa. Drau rogoci au sara, drau rogoci au sara. Drau rogoci au sara. Drau rogoci au sara. O yau na noqu bula, yau na noqu matavuvale na main priority. Main priority. Oti ya lako lai droinitaka na ka kece vei na ka baleti avu. Ka baleti avu droinitaka sa oti. Lako mai sa yadra mai na matani koya dua na ka na nona marau ni sa caka oti vakakece na ka kece. Oti ya keirau mai losi tani vata kei vakabula tale tu ga vei Tovata Koli. Io. Vata kei Buli. koya ni se bera lako mai. Kadua. Me cakava na gauna cava? Na yakavi sigasiga. Ni o tavale o koya dau rai liu, e? E, rai liu. O koya sega ni rai dokadoka ni ucuna. Io. O koya dua tale na soqo nikua. Io, baleta dua tale na soqo nikua me rai dua tale na tiki. Io. Soqo nikua qo mataka rau yaco qo breakfast. Io. Au na vakacabisi, au na vakacokocoko kina. O yau sa na qai on mai na soqo nikua. Right. O sega qo. Au na duri tiko e yasamu. Io. Kevaka o dro. Io. Siga Moniti. Io. O na sotava. Sotava na cava? O sotava. O koya, sa nomu message kece, na vakaraitaka kece sara vei iratou na Moniti. Na mataka lailai, io, io, ni Moniti, io, bro, ni qo, ni Siga Vakarauwai, au na cakacaka kina. Io, cakacaka kina. Kevaka meu qai vakacavara na mataqu qori na bogi nikua. Io. Dua na mata rogo sere bula, era vakacavara. Na Dredre Ga Mo Cegu, na tokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Tomani tu na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Thank God it's Friday, na veitokoni vinaka ni Punjas, celebrating 90 years. Friday vinaka tu na suka tu na cakacaka. Loma ni basi, taxi, na minibus, kevaka ni na varogo tiko, rogo tiko na cevucevu i tuba. Ia, na bogi nikua, dua tale na siga ni soqo, ni kena marautaki na CFL, 40 years. Dua na ka au marautaka tiko na yabaki 40 qo. Io. Ni keirau yabaki vata na company. O ko sa yabaki 40? A, 40. Keirau yabaki vata sara. Keirau yabaki vata ga. Keirau lewe rua ena vale ni cakacaka qo, keirau yabaki vata. Au vata kei Joana Bunene, FM 96. Keirau kei Joana Bunene, keirau sucu vata sara na siga vata. Sa dina. Io. 11 June 1985. Marautaki vata ni noqu lako tiko na veisiga mo na soqo. Kena ibalebale. Io. Davo tu vaqo Bunene, davo tu vaqo iko. Valenibula levu suku. Valenibula levu suku. Ia, wai? Sa dua na ka, e? Io. Na gauna ya beka o iko rai sucu ga mai sega ni tagi. Au sega ni tagi. Sa dina. Eda vata na gauna ya. Sega ni papa. Cava tu na gauna ni papa? Cava tu na vakasama? Sega, sega. Da qai vakasamataka na toso ni gauna, mai na 40 na yabaki. Ni veiqaravi tale qo, oti ga qo vale, da sa da, na toso ni gauna. Keda vatu qo, isa. Sa tubu totolo sara ga o Junior, se o ratou na gone mai vale. Right. Io, keda sega ni kila tiko na veisau sa yaco tiko vei keda. Keda sa lai kalai roro tiko na toso ni gauna. Au sega ni kalai roro rawa. O cei? Au. Io. Au na sega ni kalai. Iko na sega ni kalai roro. Kalai roro tiko. Baleta iko na sega ni kalai roro. Au na sega ni so tubu sobu tiko. Baleta iko na sega ni kalai roro rawa, tamada levu. Io, iko sega ni kalai roro rawa. Io. Iko kalai roro rawa. Baleta o koya. Io. Na cava na vuna sega ni kalai roro tu kina? Io. Tu qo me sobu yala kena isau. Na cava? Oi, na qaravi tale na ka vinaka nikua, so se qo na beka, o na cava ni veitokani voli mai kina. Na vakabula tale na basi ni Nepani. Vei rau tamada levu Volani, na kena draiva, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Qo na coach bus ni Nepani qo, last bus tiko ena yakavi nikua, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivaleti. Tabalagi Transfers and Tours, kemudou kece sara na kena draiva, eratou sa vakavinavinaka tiko mai. Eratou sa kerea tiko mai se gauna cava drau na galala kina na turaga. Io. Mo drau na gade yani vei na neitou base. Right. Mai na Lot 1, Cakacaka Road, mai Caumaji. Sa donu, ena ciqomi na itukutuku, sa vakavinavinakataki vakalevu na yalo ni veisureti. Right. Matai, tou na waraka me oti mada na soqo qo. Qori vakadua. Ni kabani macawa sa oti da on tu kina na showcase. Right. Na via dua na break, oti sa na qai. Drau kua ni leqataka na nomudrau transport na ka kece, vorotaka na taxi. Io, vorotaka qori me mataka lailai caca. Drau bogi, ratou yali yacova na 4 na mataka lailai, 5, 6 qai caka na veisau. Oh. Kemuni mai, drau kua ni leqataka. Dua na buki vere sa lako mai qo na veisau. Vakadua, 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 sega, vakadua. Io. E mai na veiqaravi. E mai gusudra tiko ga o koya vaqo, o ratou na tabaloki. Sega ni kilai, o koya sara ga via veimuku tiko vei keda. Sega, au na vei kemudrau. Au vakarorogo tiko beka mai o turaga na director, tabaloki. Thomas Ver Obi, bula vinaka, rau sa rogoca tiko na turaga na nomuni veisureti. Vakabula tale tu ga ni vei turaga manidia, turaga Knight, Mosese, vata ga kina vei turaga president, turaga tau. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi edaidai. Tou na vakabula tu na vuvale nei Akuila, Akuila na cauravou ni Sogobiau mai Nadogo Macuata. Vinaka bula sia. Vata kei Ana, rau sema tiko mai na vanua levu o Australia. Right. Sega ni Brisbane, Australia ga. Au vakabula tu vei ratou na luvena, o Mita. Australia. O Mita Vilimaina vata kei Talei. Right. Ena yakavi vinaka nikua. E dro na bogi. Make peace. Sa vodo tu mai na lori. Io. Sa vodo tu mai na lori, qai message yani vei au ni sa gole. Ni e a gona na droini koya lai caka qo. Sa dina. Sega na droini qori, qori na nomu o iko qori. Au kaya ga o yau me bau tatau i tamada levu. O cakava cava na droini qori ni ko sa kumi tu mada ga yani ena waini? Io. E a gona na vakasama. Koya na duidui tiko vei kedatou. Ni o koya ni sa mateni ni sega ni draiva. Io. O yau ni o mateni ni rawa ni droini. E tabu. Koya e duidui kina o kedatou. Sa dina. Mentality. Sa qo, droinitaka toka dua na vuravura. Dua na turaga qo na ligana tara toka dua na Ben Ero. O koya, o koya na tiko tiko, raica koya, koya na vulavula koya na Ben Ero. Na ero, koya na moto, koya me na vuka vaka me kena ero, e? Right. Na kena ero koya na tavako. A raica qo, tara toka na tavako na itibi. Na itibi, okay. E erotaka tu na koya qo e vana tiko na vuravura. Raica qo dara basika tu na vuravura na tavako. Sa dina. Kena balebale, ni ko na vakatavako, ni ko na vakarusa na vuravura. O cei tiko na vuravura? O keda. Keda, keda. Ia, kena balebale, e vatu ya na theme. Koya e erotaki koya tiko ga ya, na lako na bogi. Ni kena sagai na, me kena valuti na waigaga ni veivakamatenitaki. Sa vodo toka e loma ni lori, sa qai message tiko vei. Tamana levu. Au sa. O, sa qai dua na ivakarau levu. Baleta niu kila ni nona lori e pari. E sega ni rawa ni da kauta e dua na lori e vakatau mai na matanitu illegal. E sega ni mai caka. O sa vakua. Sa dua na ivakarau levu. Io. Au sa na cicivaka na taxi. Au rokova na vanua ni gole mai kina. Mai vua na gone turaga na Na Davo. Na ulumatua. Na ulumatua. Sa cakava na ulumatua. Turaga na Davo na qori ya. Ni sa gole na turaga na ulumatua, sa dua na ka levu. Dua na ka na kena musu yau. Savasava, sega ni dua na ka e vo. Tava e lalai. Au sa vaka. Mai tarovi ga. E sa dina. Mai tarovi ga, ratou qai gole ga mai na vakalesilesi. Io. Na noa, o keda, ni kuru tarovi. Tarovi. O keda na staff. A mudu asa na ga vui. Ia. Na vaka na vaka rawa staff. Ia, e gone levu tu mai na basi taxi, veibogi. Io. Keitou yadra bogi tu, yadra bogi tu na gone ya. Io. O koya mai sava tiko na bera na cega. Sa lidika. Ni se qai tekivu, se rarama tu na vanua. Io. Na gole ga na vana bani gone vana keitou qoro kea, vata kei ratou na veta i cake ni kabani. Ia, dabe sara tu vaqo na general manager. Rai vaqo keirau sa taubale na koya. Nona sote, qai size levu. Io. Vaka e lili tu na ivako na sote. Ni o size medium, e? Qai sote, qai soli tu mai vei au, e 2XL. Au vaqo, o cei lewa, o cei digitaka na noqu sote. O koya vaka ga e tara tu na nodratou isulu ni lotu na wekadatou na Muslim. Io. Ko me lili tu vaya, tara. Io. Koya na lako ga na, sa tukuna vua, ei. Start na qoro, tukuna o koya sega. Na bilo waini, koya na bilo sara ga ni gunu na hotel. Io. Dua lave mava. Vale. Sa. Maka ni rawarawa. Se bera ni rai tale vei o Charles. Nona biuta ga o koya e dua, tara tale e dua, lave mava. A sega ni bera mai ke o general manager. Demesi, take it easy. Dredre Ga Mo Cegu, Punjas celebrating 90 years. A waqa qo, a cava ga dou veisureti kina. Ia vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara na veiwekani ena yakavi nikua. Au kila ni vuqa sara na veiwekani era sema tiko mai loma ni minibus, io, loma ni taxi, loma ni basi, vakilai tiko na batabata. Dina sara. Ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. Kevaka o na tara vakasivia na droga tale na domomu. Qo sa qai vinaka, cava qai yaco? Qai yaco na bera cega sa qai kau. Oi. Sa mai kau na bera cega, vei kemudrau na veiwekani. Na bera cega na cece. Na cece sa qai mai kau. Oi. Io, ia, baleta se tiko noqu vakasama. Ko noqu gunuva na bera cega na bogi. Lako mai o koya, qiri mai o koya, au vinakata e dua na kilo na bera na cega. O Siliva. A lai tovolea o Avale. No keirau, keirau. Vacava nomu tovolea na bera na cega? No keirau na veitavalei, no keirau sega ni dau veisaumitaka na ka. Io, a taroga koya. Sega, au sega ni tukuna ni drau veisaumitaka, au taroga, vacava nomu tovolea na bera na cega? Na bogi e qai gade mai toro ca. O gade mai vale o toro ca, o toro na visa. O toro na visa mai Korovou. Tovolea me tara kava. Io, io. Tara kava. Gade mai o toro na visa Korovou. Vata kei rua tale na liga ni veiqaravi Korovou Prison. Oi, okay. Ratou gade mai, tou qai mai rubica na bera cega. Se bera ni veimama. Me cava mai qo? Se bera ni veimama, sa tu na koto ca i wax. Kerekere. Keitou sa tau. Na bogi? Matini sara. Ko solia vua gauna cava na bera na cega? Na gauna sara ga iko lako tiko mai. Kevaka sa bau kaukaua tiko. O kaukaua. Io, qai leqa wale ga ni na cece sa kau. A? Sa kau na cece. Oi, ko na wai vaviti. Ni o iko sa kila na kena yaga ni cece? Io, sa qai gadreva tale. Au sa, e qo vakarorogo tu beka tiko mai qo noqu na yakavi nikua. Io. Kevaka vakarorogo tiko mai vale yakavi nikua. Kerekere. Me sa qai dua lako mai Suva. Me sa kau mai vitu na tavaya se 10 sara na tavaya. Baleta o rau tale na weka qo me rau mai gunuva. Vakasama vinaka, vakasama vinaka. E laurai tale tu ga vei rau na macake buto. Macake curu. Io, koya qo na tukuna sa bese ni gunuva, ne, se mani. Io, sega, o koya na sega ni soli, au kauwai tu ga vei. Ai. Baleta niu sa munemuneke tiko mai, qo e draiva tale tiko. Io. Io, io. Na dabe. Engine. Dua na ka na dabe tiko. Io, ko dau dabe. Io, sega mai, sega mai, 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 mai. Vakasama vinaka, vakasama vinaka, me da veikataka na bula. Io, koya sa bese na gunuva tiko qori. Io, dua na wekaqu qai message mai. Qai message mai dua na wekaqu na siga. Io. Au sa toki sa sotia au sara. O dua noqu momo sa mai kauta oti na, e rogoca ga mai vei na Dredre Ga Mo Cegu. Sa gole sara ga mai vale mai pikitaka sa lako. Io, koya na gauna sa qai lai taro mai kei rau i vale, iko kila na koya. Io, na yacana tale ga na. Na cava? Na qo, koya na yacana qo. Cece. Io, na Cece. Mai vei? Me yacana tale ga vei keitou. Raica. Drau qai via dredre vaka tu na wai qo. Sega. Io, koya ni cavuta vacece. Io. Vei keitou na, ka me cavuta na vabua, vabua. Cavuta mada vabua, cavuta mada vabua. A cekeceke. Oi! Io. Isa dina. Io. Ei. A me dua ga, me dua, kua ni rua. Io, koya na dua qai soli vei kemuni. Qai soli vei kemuni na dua me rawa ni rua. Au sa qai tukuna na siga vei Demesi. Io. Na cece. Io. Seli vei sega e boy. Io. Veitalia me cavuka noqu icegu. Oi. Au bole. E, tiko tale ga mai na koro. Io, na koya vuni kau tubu vaki tu ga qo. Io. Okay. Kevaka o rawa ni o lako ni qori ni o raica. Kila sa vo ga vei keda na veiwekani me na taba mada mai na vunikau qo, me na qai biu cake. Me rawa ni veivuke tale vei ira na lewe ni vanua. Io, dina, au qai vica na muka vaya. Vakasamataka na COVID-19. Carubi mai na COVID-19, Mika. Dina, dina, dina. E davo kece na tamata. E? O cece qai cakacaka tu. Cakacaka vei iko? E cakacaka tu. Au ma davo tu mai Riwai. Iko COVID? COVID. A cakacaka tu mai Riwai? Ni keitou tauvi kece. Ni keitou kece. Ni keitou kece va i vale i Riwai. Io. Ma tauvi keitou sara ga na COVID. Na COVID. Io. Qai na ka keitou cakava, tou lako tu ga i vale, tou qai gunu cece. Ui. E dua na siga. O cei kauta mai na cece ni soko tu na boda? Sega, e kau sara ga mai na koro. Ni yaya, e vakau mai na yaya. Ui. Na yaya qai vakatarai me kau mai. Qai vakau mai, baleta e dua na taci keitou. O koya ma cakacaka tiko ena front line, e? Na gauna ya na COVID. Sa dina. O qo, keitou, vakasamataka keitou davo. Na liwaliwa. Batabata, tavi, batabata katakata. Qai sa on tu na matamu qo vaka ga o cava tu, damudamu. Qai sa. Na ivakatakilakila. Ivakatakilakila. E dua na siga, tu gunu vakamataka lalai, yakavi, qai se tarava sa oti. Dua sa bula. Bula tale. Sa dina. Soli vua na tolo ni cece. Tolo ni cece, me voravoroa. Eratou ni veiqaravi tale ga, tou na vakabula tu kina vei Master Inia mai QVS, mani Deni under 15. Dau bula, dau bula. Vakabibi tale tu na loma ni OE 513 vei Chewe Yabaki. Right. Mai Heartland Kinoya, vakabula tale tu ga na ilawalawa i QVS, nodra livi tu mai na gone. Yabaki Redstone, vakabula tale tu ga na koro vakaturaga Solo, Dabutavuki mai Kadavu. Dau bula, dau bula. Kei na koro ni vasu mai Ravitaki. Right. Mai Kadavu, dou bula vinaka. Koro ni vinaka na vuni qaravi tavi ena yakavi vinaka nikua, na qai lesu vei kemuni tale ga mai na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. Tomani tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, na iotioti ni kena iwasewase, na vakabula tale yani vei kemuni na lumi vitio ni sarasara tiko mai ena Viti FM Facebook page, kei kemuni na vakamuria tu mai na Viti FM YouTube channel. Ena bogi vinaka nikua. Sa ni vuravura levu, na cava ga o ni dau vata voli mai kina. Bula vinaka lumi vitio ni sema tu mai na delana vei Nakomi Saini, ni bula vinaka, mai Amerika, Australia, New Zealand. Na igolegole vakacakacaka keitou sa vagolea tu yani na vakanuinui vinaka. Ena bogi vinaka nikua. Ni cava qo? Io. Keitou na veiwekani qo, keitou na gole ga ena neitou car park qo. Io. Vakayacori tiko kina na ikarua ni siga ni kena marautaki na ika-40 ni yabaki ni kabani na Communications Fiji Limited, na Suitu. Io. Sala ni kakaburaki na Viti FM. Rogoca vei kemuni kece sara veiwekani ena siga ni mataka. Siga ni mataka qai 4 na kaloko ena yakavi. Io. Sa ratou veivakamarautaki kina Senibosala. Sa dina. Senibosala, 4 na kaloko kina veimama ni 4. Right. Ia qai tuvatuva ni mai o ira na veimatasere, Seru Serevi, Jojina Ledua, right. Laisa Vulakoro, donu. Ratou na ilawalawa na Ciwa. Ciwa. Io. Ciwa Music. Era matasere na gauna qo, e? Vuqa tale na matasere. Right. Era tiko kina. Big wheels. E sega ni dua na ka o sauma. Alright. Io. Ena nomu laki sarasara. Na qai lai volia ga beka na kemu. Donu vakavinaka sara ga. Vaka tale ga kina tu na ka ni veimarautaki vei ira na gone. Io. Gole yani Albert Park, ena siga ni mataka. 12 na kaloko. Right. Sa na tekivu tu na program. Na qai laki na bouncy castle. Right. Na kakana. Era na qito na gone, era marautaka. Qo vaka meda picnic. Dina sara. Marautaki tu na yabaki 40 ni veiqaravi ni kabani na Communication Fiji Limited. Gole ni vakalewe, 4 na kaloko tekivu kina matasere. Io. Kena ibalebale, lomaloma ni siga ya, ke sega na vanua gole kina, da gade yani, da lai marautaka tu vakavuvale. Dina taucoko. Ena kena marautaki tu na itavi eso. Kena vakananumi tu na yabaki 40 ni veiqaravi ni kabani qo na CFL. Oi, vale, a varau tu na ibe. Ai, ibe vinaka, vakadua na motoka. Oi. Ni tevu vinaka sara. Right, wananavu. Qori. Ni keitou lai dadabe tu o ratou na gone. Waisulu katakata o ira na gone. Waisulu katakata. O koya tukuna o koya na kau sara ga na tu laundry basket. Laundry basket me cemuri mai. Sa sega na leqa, sa tukuna o koya, bera na cega 1 kg ka. Oi, mate, tubuna. Donu. Kati. Qai lewai kemudou ga na MC. Donu vakavinaka. Qo na mix yani, na bera na cega vata kei na waini. Na dusi, iko ra cega na, ero sa dusi yani vei iko, ero cega na stage. Sega, io, welu, welu. Bula vinaka na matatimi ni ni Tovolea Knights. Dou bula, dou bula. Qo na matatimi ni Natuva Taivugalei. O, ratou kabani qori. Io, ratou na matatimi ni Tovolea Knights, ratou na challenge tiko na siga ni mataka. Challenge vei? Io, volai toka qo challenge vata kei na matatimi ni Delkusa. Oh, right, right. Vakanuinui vinaka na matatimi ni Tovolea Knights mai Natuva Taivugalei kei na vuvale kece sara, vuvale na Raqio, vuvale na Ravai, dou bula qo na koro nei Peni Ravai. Peni Ravai, vakabula tu ga vei Nim, vei Tems Ravai, kei na vuvale vei Nina vata kei tinai Nina. Right. Vakanuinui vinaka tale tu na veiqaravi kei kemudou na sema tu mai qori. Kei ratou na boy sara ni Natuva, ratou sema tu mai qo mai Australia. Dou bula. Ratou sa vagolea tu ratou vakanuinui vinaka kei na matatimi ni Tovolea Knights. Right. Ena qito. Vata kei na matatimi ni Delkusa. O, na cava? E tiko kina sere. Io, Tovolea Knights e lago cei? Radio. Io, io, na matasere mai Natuva Taivugalei mai Tailevu. Ei, na cauravou ya, tou na vakabula Davo, o Nimo Nimo. O Nimo. O Nimo. Turaga ni Lomaiviti. Turaga ni Lomaiviti. A qai tukuna o koya ni a qai gade i Kade. Kade koro. Kade koro. Gade i Kade koro, qai gole yani ka qai Siga Tabu. Tukuna vei koya o koya na qase ratou tiko vata. I Nimo, kedaru na gade mada, daru na laki caka lotu ena loma ni koro o Kade. O Kade voleka tiko ga matasawa. Io. Daru na gole me daru caka lotu kina. Sa donu. Daru na, io, noqu tisaipeli tu, daru vinaka sa ratou gole. Sa rau gole na rau. Rau gole lako yani vale veivakatawa, e. Rau lako yani vale veivakatawa. Sa, na gauna sa vakamacalataki koya kina o Nimo. Io, ratou beka i Kade vata kei na koro nei Nimo. O ratou veitaba ni dau tu ga. O Nimo turaga ni Lomaiviti. Io, turaga ni Lomaiviti. Sa io, sa io. Io. Na gauna ratou sa veivakamacalataki kina sa qai kidava vakatawa. Noqu tabani sara tu ga qo. Noqu kabani. Io. Na gauna sara sa qiri kina na, sa qiri na ikatolu ni lali. Sa qai tukuna vakatawa vei Nimo, i kerekere. I na wekaqu. Qai dua ga nomu itavi valelotu. Me dua ga nomu italanoa lasa. Me italanoa lasa mai valelotu? Io, valelotu. A cava qo na kava barrel? Sega, ia, dau caka tu ia so na. Oi, vaka talanoa lasa vaibalebale. Vaibalebale. Right, right. Qai dua nomu talanoa lasa valelotu. Qori koya sa sega ni kila tu na ka dau caka valelotu, dau tani me lotu. Io, dau tani me lotu. Sega, na uso ke kila vodo qo ni dau caka valelotu na talanoa lasa. E dau caka. Io, me vakaibalebale, koya me talanoa lasa me buli tu ga vaqori, ke vaka e talanoa talatala. O koya na nomu tiko me baci lai talanoa tu ni oti palagi valelotu. Oti palagi me cemuri mai. Io. Io. Sa ratou gole. Sa qai gole ratou baleta ni kaya, ni tukuna o Nimo ni ka taucoko ya e dau ka ni vakasama, e? Io. Me tukuni rau me ra ni vakarautaka koya na talanoa. Masulaka. Io, me masulaka, me ra ni vakarautaka koya na talanoa, na talanoa. Koya ga ni tavinaka na lotu. Io. Baleta ni sa dau lewe tu na talanoa, e? Talanoa veitalia. Sa ratou gole valotu. Na gauna ratou qai gole valotu, o ira ya ra bula na lotu, o koya sa sega. O koya sa leqataka tiko o koya na italanoa. Na italanoa. Talanoa cava me na veisemati vata me rawa ni veibalebale vua na dua na ivunau beka. Io, sa lai laga mai na sere, sa lai lako na masu, sa lai caka tale na sere, sa gauna sara ga nei Nimo. Na gauna sara nei Nimo, nona duri qo Nimo, raica o koya e dua na belo ni vuka. Vuka takoso tu na belo. O na sara kena sere, vuka na bebe ni bogi. Lako. Vuka na belo. Nona qai duri ga, io, Faransi sara tu ga o ira na turaga, e? Nona Faransi tu ya o Tui Kade. Dabe tu Tui Kade. Rua bula tu na vei Tui Kade. Ena yakavi vinaka nikua. Dabe tu Tui Kade. Sa, io, sa vinaka. Kerei au turaga na ivakatawa me dua mada noqu italanoa, noqu itavi. Ena siga levu vinaka nikua. Io. Au rai tu ga i tuba qo, au rai dua na belo ni vuka takoso. Vei kemudou i Kade, ena siga vinaka nikua. Io. Au na tarogi kemudou wale ga. Au na tarogi kemudou wale ga. Na gauna cava? Na gauna cava? Io. E dau tu yava i dua kina na belo. Isa, isa. Kemudou tu i baravi. Dou kila vinaka. Ena gauna cava? E dau tu yava i dua kina na belo. Tui Kade. So vakasota tu qo, Lomaiviti, Lomaiviti. Lomaiviti, Lomaiviti. Tou veitabani. Oi. Tui Kade. Kemuni sara sa na liu. E dau tu yava i dua, gauna cava na belo. Right. A tukuna mai o Tui Kade. Na gauna via kana kina. Cala Tui Kade. Au vakacala. Vei kemudou na matasere. Io, sa toki na ka qo. A toki, vei kemudou na matasere. E dau tu yava i dua na gauna cava na belo. Sa ratou tukuna sara. Na gauna ni ualevu. Soqosoqo vakamarama. Cala. Vei kemudou na soqosoqo vakamarama. E dau tu yava i dua na gauna cava na belo. Na gauna cudru kina. Soqosoqo ni turaga. Vei kemudou na soqosoqo ni turaga. E dau tu yava i dua ena gauna cava na belo. Sa ratou tukuna mai. Ni sa via kana. Tabagone. Sega, sa sega ni qai vuka tabagone. Sa simi tale qori. A tukuna sara, sega, sega kece. Sa ra via cudru. Loma ni valenilotu, sa. Sa cala kece na taro, sa cala kece. Sa rogo toka, sa ratou taro mo so na gone. Io, na cava ga? Na gauna cava sara, na gauna cava, na gauna cava sara. Vaka me sa rafu na tauri. Io. Na gauna cava sara, varautaka mai kera tabanikau. Ke sa cala ko, kana ko telo mo ko na dau talanoa qo. Na gauna cava sara, na gauna cava sara, na gauna cava sara. Seni Meron. Dou rogoci au sara mai vakavinaka. Na belo e tu yava e dua ga, na gauna e via tu yava e dua kina. Na Dredre Ga Mo Cegu sa na mai cava ena yakavi vinaka nikua. Na belo. Na belo. Io. Rogoci au sara, sa cala kece. Io. Sa ra via cudru. Io. Na gauna cava sara, na gauna cava sara, na gauna cava sara. Io. Loma ni valu tu qo. Dou rogoci au sara mai vakavinaka, Kade. Io. Na belo, io, ena tu yava e dua ga. Io. Ena gauna ga via tu yava e dua kina. Amen. Meda cuva sobu sara na masu. Cava na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Nuitaki ni marautaki tu na noda veitokani ena yakavi edaidai, namaki keitou tale ena yakavi ni Moniti mai qo. O yau Mika Qalobula. Turaga tani. Demis. Me yacova tale na siga Moniti mai qo, vinaka vakalevu sara Punjas. Celebrating 90 years.